Ajde me, Sokoli, da ve čujem. Kako se vika ova zemlja? Makedonija. Kako se vika ovaj tim? Makedonija. Pa to je sve to ime, be, mame to vaše! Potrudite se da ne ga obrukate. Ajde, ti se molim. Ajde, ne moraš pred mene da se prepravljaš nam, neka se kirata ti padala v med. Zemlja jesi, zemlja otidesi, se zemlja, i jači trajko je zemlja, samo rakijata ne zemlja. Rakijata je bogorodična solzička, Tije gati se ogromno priznanje i počet za site nas. Po srce gi nosime, tije gati so obštestveno, političko i moralno važenije. Se gorde so tije gatički. Mornici me laze, ja se ježev. Koga će ja vide, drugarkata Strezovska, vo tije crveni gatički. Ede, i sega se ježam. Mamu vibam kulačku, ima da se najda tije gati pod drvo i pod kamen. Jasno! Така, тие со смртта се ослободи од робството и со смртта побегна од заборавот.